kipat hun apna sia mah San Cing in neisak le maw, Jesu min tawh a ciar hi a ngei le. Hon ap thungetna nei ni le, Topa lungdam ung ei, tuni na thawhkik ni, Nipi ni siangthote Topa zingsang hunte nuamtakin nong zawhpih khit ciangin ah tuni tak hunte ah Topa khangnote makaihna tawh kipan ding ka hih manun ah Topa, tu-in ah Topa Bible study hong makaih ding Niam Nong Mau zong Jesu min in thupha ka pia hi. Hong kigingte hoihtaka hong gen theih nading le Topa ko a za ngaite a dingah kisam penpen zong ama muk le kam pan hong gingkhiatsak in ci-in cih ngen in le ka hun ka vai teng khempeuh nangma khut sungah ap in thu kong ngen hi Topa ka Pasian aw. Lungdam ei le, Siamah San Cing. In ah tuni tak in ah mate i kikupkhop ding in ah kongte Lai Siangtho Pasian kammal in ah Late nambat 23na tang 1 panin ah tang 6na ciang kikumkhawm ding hang. I muh le i Lai Siangthote lem in ah mate Topa kammal simkhawm ni. Late 23 maw, a vekpi in tang 6na ciang bek om e. Bible study sawt lo ding ahih manin ah worship team te dong na kinging khawl le uh te maw. I muh le i vekpi in ah simkhawm ni ei le. Topa pen tuucin bangin hong cingpa. Topa pen tuucin bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Lonona ah hong lumsak a, tuidam kiangah hong paipih hi. Thahatna thak kei hong guan hi. A hong ciamsa mah bangin ah lampi manah kei hong kha hi. Topa aw, kei hong ompih na hih manin khuamial thukpi ka nawh hangin ka lau kei hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong hu hi. Keima galte muhna munah an nong lui hi. Thupitakin nong pahtawi a, keima hai zong dimlet ta hi. Na hoihna le nong itna in ka khantawnin a hong zui ding teltakin ah ka thei ta a, a tawntungin na inn sungah ka om ding hi. Thangahna mate a sim nuam khat le nih khawng i om tam? Hun awng. Thangahna a sim nuam i om le hun awng mate. A sim nuam le ding leute. Hale, mai. Khatna, Topa pen tuucin bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi, ci. Tua thangah ngei. Kei thumna sim ning ua. Thahatna thak kei hong guan hi, a hong ciamsa mah bangin ah lampi manah kei hong kha hi, ci. Amen. Ken tang 6na maw, na hoihna le nong itna in ka khantawntungin a hong zuih ding teltakin ah ka thei ta a, a tawntungin na inn sungah ka om ding hi. Amen. Amen. Ken zong sim ning ei, tang 4na maw. Topa aw, kei hong ompih na hih manin khuamial thukpi ka nawk hangin ka lau kei hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong hu hi. Ompih a cih pen thupi le thangah mahmah i ngei, lungdam ei. Om dot kei leh, ina, hih Late nambat 23 ka sim takteh, ken zong Topa hoihna tampi tak mu e maw. Ina, Late Lai Siangtho pen, ina, Lai Siangtho siamte na a gen tak ciang ina mate, Kha Siangtho makaihna tawh i thungetna le phatna Late mate i sungtawngah hong sukkhak theih nading ina a kigelh ahi hi, ci-in a na ciamteh hi, ci khat na i phawk ding ina deih hang. Ina, nihna a pen ahih leh hih Late 23na pen, Kumpi David in mate, Topa a tuutin lai-in ah Topa i dan, ahih kei leh Topa i a dal dan, mate, Topa kep dan, Topa i a cin dan, a panpih dan cihte. Ina, cihte, mate, a lungdam kohna, ina, Pasian tungah, Pasian hoihna pulak dingin ah a gen tak ciangin ah, a dang mahmah genteh nading thei lo in ah amah le amah mate a na kigenteh ahi hi cih zong nihna a kitheisak hi hang. In ah hih Late 23 pen David kumpi gelh hi in ah mate, in ah, in ah hih Late 23 pen David kumpi in ah a gelh hi in ah, ei amah i gelhna in ah mate, i Topa ompihna, kepna, cindan cihte, hih i simsuk tak ciangin ah zong, i mitkha mate Topa hong itna koi dan hiam, bang dan hiam cih pen i mitkha ei mahmah in bawltawm thei a mate, i tel thei ing cih deihna zong a man a gelh, ei lam khat pan en leng ei a simten zong i tel nop deuh zawk khak ding cih deihna tawh a gelh ahi hi. In ah, dena i gen mah bangin ah, Kumpi David in ah Topa itna, hoihna, kepna, dalnate a pulak ding tak ciangin ah a mitkha ah a pa i tuucin lai-a mate a tuucin dante, tuute a et dan, tuute a kep dante a mitkha ah kilo lian ahih manin ah amah le amah Pasian mai-ah amah le amah kigengentehna in ah a kizang ahi hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah ciamteh hi ci a kiphawksak hi hang. In ah David in ah tuu a cin lai-in ah amah le amah mate kigenteh ngam ahih leh a pa tuute a cin lai-in ah bangzah takin ah a tuute tungah citak kuhkal mate it hiam cih pen hih Lai Siangtho 23na i et tak ciangin ah David nuntakna kimu thei hi. Tua ciangin ah ei zong i sepsepna munah mate, i nasepnate ah ei zongin ah mate, i pawlpi sungah ei zong i panmun neihnate ah, i mapanna tekah mate, ei le ei mahmah zong i kigenteh ngam ding thupi hi ei maw. In ah David kumpi zong amah le amah kigenteh ngam hi ei. In ah kigenteh ngam ahih ciangah bangzah ta a tuute tungah citak kem dal mate, a tuute hu, a tuute a cinna bangzah takin a kuhkal hiam cih a nuntakna sungah kimu thei hi. Nihna tua tengah kiphawksak hi hang e le, nihna tang nihna le tang thumna i et tak ciang, i et ciangin ah, lonona ah hong lumsak a, tuidam kiangah hong paipih hi. Thahatna thak kei hong guan hi, a hong ciamsa mah bangin ah lampi manah kei hong khai hi ci. In ah hih tang nihna sung i sim ciangin ah, nihna le thumna i sim khop ciangin ah, David in ah tuute a cin laitakin ah mate a tuute a gilkial loh nading mate, gilkialpi a tuubuk a ciahpih loh nading mate, a nuam theithei a tuute a cinna in ah a kisap hun in ah lonona munte ah paipih kawikawi in ah, lonona mun a tuute ading ahih leh haksap in ah zonsak kawikawi ahihna kimu thei hi. Hih tang nihna le tang nihna i sim ciangin ah mate, lonona kei hong lumsak a ci hi. Tuni in ah zong David in ah zong a tuute a cin lai in ah tuute nopsak theih nading ah lonona mun zonsak kawikawi in mate, a tuute lonona mun ah kha kawikawi hi. Tuni in ah zong eite le i lonona mun koi teng ahi a mate, leitung ci le sa lam pan i et ciangin ah ei adingin ah lonona mun om lo thei kha mah ding hi. Ahi zongin ah ei adingin ah tuni in ah i lono mun pen i Topa khephung bek ahi hi. In ah i tuidam kiang zong Topa khephung bek mah hi. In ah i haksat hun ciangin ah Pasian kiang i zotna mate, Pasian kiangah i kikohna pen ei adingin ah i lonona mun hi in ah, ei adingin ah a nuam mahmah tawldamna mun i ngah hithiatna Pasian kiang ahi hi. Tua, Topa khephung i zot denna mate, Pasian thu lungngai a, ama thu sungah i kidiahdiahna in ah i lonona mun le ei adingin ah i tuidam kiang ahi hi. Tang nihna sungah cih tha a kipia nuam hi hang. Thumna i sim ciangin ah thahatna thak kei hong guan hi. A hong ciamsa mah bangin ah lampi manah kei hong khai hi ci hi. In ah thahatna thak mate, tha i nem ciangin ah i Topa in thahatna thak eite hong guan den ahih lam zong in ah khatna phawk ding hi hang. Tua ciangin a hong ciamsa mah bangin lampi manah kei hong khai hi ci hi. Eite pen lampi man i zuih theih nadingin ah i Topa in a Tapa Jesu mate lampi ei adingin ah i zuih seih nadingin ah hong sialsak ahihnate zong phawk ding hi hang. In ah lampi man cih pen Pasian kammal Lai Siangtho ahih manin ah hih lampi man Pasian kammal Lai Siangtho tawn leng pen i nuntakna sungah i lam pial tawm zaw deuh dingin ah ka na um hi mate. In ah lam bel kipial thei zel e maw, ahi zongin ah nisim in ah hih lampi man mate Pasian kammal khahsuah lo ah i zuih den ding cih zong thumna ah tha a kipia nuam hi hang. Lina le ngana i et ciangin ah, Topa aw, kei hong ompih na hih manin khuamial thukpi ka nawk hangin ka lau kei hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong hu hi ci. Hih lai munah Kumpi David in ah tuute ading ahih nak leh ci-in ah tuu a cin lai-in ah zan khuamial hi mah ta leh mate, a tuute ngamsa tuamtuamte a nek loh nading e, guam sungsung hawngah, ken kawm khawngah a thuak khak loh nadingin ah tuute limtakin ah cingin ah a tuute a dal nading mate, lauhuaite khawng a vikvik nading, a hotkhiat nading ci-in ah aman a ciangkhut vikvik ahih lam kimu thei hi. In ah ei zong lauhuaina sungah i om laitakin ah Topa in hong kem lo hi leh mate, in ah haksatna i thuak loh nadingin ah ei zong i nisim nuntakna sungah Topa in hong kem den hi. Halleluiah. In ah Topa hong kep dan ngaihsun leng, zingsang in ah nasem kuan inn khawng cidam takah i ciah theihna hong zong pen i Topa kepna ahih lam phawk ding hi hang. In ah nisim i nasepna sungah pen lauhuaina vive hi. In ah ansa i nasemte bang mate, inn nungate bang meikuang tawh bang tawh temta tawh hi, lauhuai theihna vive hi. Na khut na ngawn zong liamsak lo a inn cidam takah na tun theih kikna pen Topa hong kepna ahih lam phawk ding hi hang. Tua mah bangin ah ei nuntakna sungah bangzah ta in ah haksatna thuak ta mah leh, in ah i Topa in tua haksatnate sungah a phukcip lo dingin ah eite hong deih lo hi. A phukcip dingin ah eite hong deih lo hi. In ah David kumpi zong mate tuute a cin lai-in ah ngamsate nangawn in ah tuute a neksak ciangin ah tuute nangawn kambal kekah a tuute a honkhia hi ei mate. Honkhia kei leh a tuute mang ding hi ven mate, si ding hi ei. Tua mah bangah ei zong Topa i nuntakna sungah hong kem hi ei. Haksatna thuak kha mah zel ni. Ahi zongin ah tua haksatna sungah i puk suak loh nadingin ah i nuntakna sungah hoihtak kikem ding hi hang. I Topa tha mah tawh mate i haksatnate panin ah thoto kik zel a, Pasian tha mah tawh tha i lak zel ding cih lina ah a kiphawksak hi hang. In ah tang ngana ah keima galte muhna munah an nong lui hi. Thupitakin nong pahtawi a, keima hai zong dimlet ta hi ci hi. In ah i lai ah i gal i cih pen den ah i gen teng mah zong i gal hi. Haksatna sungah thupha tampi tak hong pia nuam i Topa hi. Tulaitakah i nuntak zia zong ngaihsun leng e leh mate, nidanga na nuntak zia khawng uh e leh ngaihsun sin vua, kei bang ka ngaihsut ciang Pasian in thupha hong pia bek hi lo, a dimlet nangawn a thupha hong piak ahi lam phawk ing maw. In ah khualamah na nuntak, i nuntak lai hong e ngaihsun leng mate, i an nekte khawng ngaihsun sin vuan, i mitkha khawng a bawl sin leng e leh Pasian in thupha tampi tak a dim ciang bek hi lo in ah dimlet takin ah Topa in thupha hong piaknate mu ding hi hang. In ah nidang khawngin hi leh mate, siapa in ah, Sia Lian Bawi in ah teci a pan theih zel mah bangin ah nik le puan nangawn kinei lo ci zel mate, aman gen thei mahmah zel hi. Tuni e leh khedap nangawn e leh mate, bulh khat nangawn sente a to mahmah nangawn kum tampi kibulh mate. In ah tun khedap nangawn mi khatin nih le thum nga ciang bang kinei kilaih ziahziah. In ah Nu Dimte hong kal sima khedap lai in. In mate, i khedap bulh nangawn, i puan nangawn mate. In ah hauh citaka kihau hi, i Topa nong ngek bawl mahmah hi ei maw. In ah ei i lam khawngah khedap khat pen a taw vang liangah a kibulh hi. Tunah bel i nin ciang khat laih mate, i nin ciang khat laih ci a tu a kilaih ziahziah, ei deih dandan, nik le puan zong mate, ei deih dandan te kisilh kiteng hi. Tulaitakah na nik na puan ten mate, na i khedap bulhte i nuntak zia, nisimin ah i an neknate le nisimin ah i tuidawnte khawng zong nidangah i nuntakna lui tawh i ngaihsut tak ciangin ah Pasian hong itna, hong keppih, hong kepna mate, bangzah tan eite Topan thupha hong pia hiam cih kimu thei hi. In ah kei Topan thupha hong pia kei khawng ci peuhmah kei ni, i nuntakna sungah mimal kim Topa a neu pen panin a lian pen dongin ah thupha hong pia ahi hi. Ei bel mi khawng tawh khat veivei kitehkak thei zel in ah mate. In ah mi ban zo lo khawng kisa in khat veivei i nuntakna sungah ei le ei kineusek hun tampi tak nei thei hi hang. Tuni in ah tha hong pia nuam ing, kuamah kineusek, ei le ei kineusek lo ding hi hang. Topa thupha hong piaknate lungngai khawm ding hi hang. Nisimin ah na an neknate hangin ah mate, i an nek tuidawnnate hangin ah i Topa tungah lungdam ko in ah ama tungah ama min pahtawi den ding hi hang cih tang ngana sungah tha la khawm ni, tha a kipia hi hang. In ah tang khatna tuaksuk kik ni in ah. Topa pen tuucin bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi ci. Pasian in, Topa in pen ei pen tuucin bangin ah hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi ci hi. Pasian in ah hong cing lo hi leh mate, hih tan ciang i tun theih loh ding lamtak kiphawk ding hi hang. In ah hih Lai Siangtho mun dangte ah zong i sim tak ciang lungdamna laibu, Lai Siangtho bute bang i sim ciangin ah zong Jesu in ah mate tuu tawh tam veipi tak ei mihingte pen hong na genteh in ah, la bang hangin ah ei mihingte pen Topa in tuute tawh kibang, mate tuute hong ci den a, tuu tawh hong genteh den hiam cih leh, den a David kumpi tuute a cin lai-a thute i gen mah bangin ah, ei pen Topa lo tawh, mate Pasian lo tawh na khat beek i sep theih om lo. In ah kal khat beek nangawn i Topa lo tawh i suan theih om lo, i theih bangmah om lo, i Topa lo tawh bangmah hi lo ahih manin ah, tua manin ah Topa in nong note tuute na hi, tuu tawh hong genteh den hi. I Topa lo tawh i sep theih, ei bawl theih, ei hih theih khat zong om lo ahih manin ah i Topa tuu tawh hong genteh den ahihna phawk hang. Bang hangin ah tuu tawh hong genteh den hiam cih leh, tuute pen mate den a i gensa mah bangin ah tampite sungah amau le amau kikom thei lo. Tuute pen hoihtaka kom kul. Ken khawngah kei leh zong amau le amau kihonkhia thei lo ve maw. Haksatna khawng ahi zongin ah tuute nuntak zia pen amau le amau kikom thei lo, ki-en thei lo. Tua ciah tin kul den, et kul den ahi uh ciangah ei zong tua mah bangah i Topa muhna mate, i Topa in ah tuute hong cih denna zong tua hang hi. I Topa lo tawh kal khat beek i suan theih om lo ahih manin ah eite, ei pen Pasian tuucingte i hih manin ah i Topa in ah hong cing hong kem. I nisimin ah nuntakna sungah Topa in hong cing hong kem ahih manin ah i Topa tungah i den a i gensa mah bangin ah lungdam i koh det ding pen mang het lo ding hi hang. In ah gukna kah teuh leuleu ni. Tang gukna, na hoihna le nong itna in ka khantawn in a hong zuih ding teltakin ah ka thei ta a, a tawntungin na inn sungah ka om ding hi ci. I nuntakna sungah i Topa in hong kep manin ah mate, nisim i nuntakna sungah ama hoihna in eite pen tonpih den in ah hong zuih den in. Mate leitung bekah hi lo. In ah i kha ading mahmah zong tawntung dong ciangah i Topa ama hoihna tawh hong tonpih den, hong zuihpih den, ei pen ama hoihna tawh hong tuam den hi ci-in ah, tang gukna tawh kei thangahna tawh a kipulak hi hang. In ah Late nambat 42na sung i tawh en kak pak ni in ah, 42. Late 42, tang 5na i vekpi in ah mate i muh le simkhawm pak ni in ah. Bang hangin kha kunkun a lunghimawh niloh ka hi hiam? Pasian sungah lametna nei ning. Bang hang hiam cih leh kei a hong hu ka Pasian ka phat kik ngawn ding hi ci. Hih tengah Kumpi David mate amah zong khat haksatna thuak, haksatna a thuakna sungah khat veivei amah zong kha kunkun, haksatnate sungah om om hi kha thei ding hi. Tua ahih ciangin ah amah le amah a kitaina mate, bang hangin ah kei pen kha kunkun ding mate, bang hangin ah kei pen lunghimawh niloh ding ci-in ah amah le amah a na kitai ahi hi. Tuni-in eite zong mate tha kipia nuam hang. I haksatnate kunpihpih lo ding hi hang. I haksatnate panin ah ei pen kitai ngiat ding hi hang. Bang hangin ah kei haksatna mate, hih haksatna sungah ken bang hangin ah ken haksatna thuakthuak ding mate. Tulaitakin ah zong i haksatna i thuak dan kibang lo ding hi. Pawlkhatte innkuan sung vai zong hi thei. Pawlkhatte nasep senpi loh man zong hi thei hi. In ah pawlkhatte hi leh mate a tuamtuam haksatna, an nek tui dawn a kipan sum le pai vai dah ahi zongin ah haksatna i thuakna tek i lungsim ah khat tek kipua ding hi mate. Hei haksatna ahi zong hihte pen thuakpihpih lo a, Pasian sungah lametna nei a, ama tha tawh i lakkhop det ding cih, 42 tang 4na tha kipia nuam hi hang. In ah tua ahih manin ah i nuntakna sungah lonona mun pen i cih pen ei a dingin ah i Topa khephung ahih manin ah lonona mun mate nop i sak theih nadingin ah Pasian kiangah zuan den ni. I tuidam kiang mah zong i Topa khephung bek mah hi. Eite a dingin ah cih, Lai Siangtho mate Pasian kammal i genkhiatna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Worship te i man ta hia le? Man nai lo. In ah Mata ma, worship te a man le mate in ah Topa genkhiatna khempeuh mimal khat kim tan ciat ding a thupha pia ta hen.